Israel a·song baksa changni chang dakgrika ong·engaha, indiba maini gimin bon·atna amja? Maina Baibelon agangimin, 2 Sirikani odhai 6 pod 5-o agana, angni manderangko Ijip a·songoniko angni rimongkatbaani sal intal angni biming uano dongna man·a gita nokko rikna ine agana. Uni miksonganide Israel a·songo Isolni biming gnang. Uni giminsa, indita changni chang Israel baksa gipin a·song bobil dakkoba bon·atna amja. Maina Israel baksa Isol gnang. Maina Daudni chasongo, Daudni raja ong·mitingo, Daudara Isolna krae re·dilgipa ong·achim. Uni gimin Isol agantaia, Israelni pilak ma·chongrangoni songjinma damsakoba anga sejaha, ine agana. Haida Indiako seode, Indiao Jerusalem ong·naba dongachim. Haida Bangladeshko seode, Bangladeshoba Jerusalem ong·naba dongachim. Aro dingtang dingtang biaprangko seode, dingtang dingtang biaprangoba Jerusalem ong·naba dongachim. Indiba Israelko seani gimin Israelosa Jerusalemko rikaha. Aro Israel jatni bimchipani gimin uamangni kosako Isolan pattidape inahana. Angni manderang Israelni kosako pamong ong·china darang mandekoba anga sejaha, ine agana. Ia kattako Baibelo seani gitade, uni giminsa gipin jatrang bobil dongoba Israel jatkora aro a·songkora bon·atna amjaenga. Maina Isol agantaia, angni biming uano dongna man·a gita anga Jerusalemko seaha, ine agana. Uni gimin Daudni depante Solomon Israelo Isol Jehovani bimingna nokko rikahana, jekon Jerusalem ine minga. Aro da·o bang·a manderangan Israel aro Palestine baksa dakgrikako nike, saobade kengokenga, saobade nikeba an·piljaenga. Nibo, Baibelni katta maming dakeba aro mingsaba gimajaenga. Na·simang ma·sina skangode Luk odhai 21-ko niode nikna man·gen. Iano sea gnang. Luk odhai 21 pod 8-o Jisu aganachim, Gisik rakbo, maikai na·simangko gualatjawa. Maina bang·an angni bimingo re·bae ingen, angan ua, ine. Ia Baibelo seani gitaba na·simang nikna gita man·a. Chinao dongenggipa Chinarangko, aro uanode Jisuan me·chik ong·e atchiahana, aro ua me·chiko bang·a manderangan follow ka·giparang donga, aro bang·a manderangan uko manigiparang donga. Da·o na·simang niode niatna man·gen, YouTube-rango aro Google-rango. Iano na·simang search ka·bo Church of Almighty ine. Unon uamangko na·simang nikgen. Aro bang·a manderangkon uamang attack ka·gipaba ong·enga. Uni gimin an·chingko iarangoniko mikrakna gita aganenga. Aro pod 10-oba agana, jatsara jatsani kosako aro songnoksara songnoksani kosako chakatgen ine agana. Da·o an·ching nikna man·a, Ukraine aro Russia baksaba indake dakgrikanangniko an·ching nikna gita man·aha. Aro da·o ong·enggipa Israel aro Palestinerang baksaba dakgrikanangniko an·ching nikna gita man·enga. Aro uarangba baitaba chang ong·pilengaha dakgrikarang. An·ching iarangko nikna gita man·enga. Aro pod 20-oba agana, indiba na·simang Jerusalemko sipai kotokni dolako nikon, uni gimara sepangaha ine uibo ine agana. Da·o an·ching niode nikna man·a, Israel aro Palestine baksa dakgrikarangko. Aro Palestinerangba haida Israelko, Israel a·songko bon·atna chanchiengnaba donga, aro Jerusalemko uamang dolengnaba donga. Uni gimin an·chingde uina nanga, uni gimara sepangaha ine. Aro pod 23-oba agana, Aiao, uaroro an·gnanggiparangna aro sok kangiparangna maina a·ao namen duk ine agana. Haida, uamiting somoirango Palestine aro Israel baksa dakgrikmiting somoirango haida Israelo donggipa manderangba saobarangde an·gnanggiparang ong·naba donga, saobarangde sok kangiparang ong·naba donga. Uamang baitan duk ong·enggen, uamang re·na dona man·ja, katna gelna man·ja, uamangna baitanin duk ong·enggen. Ia Baibelo seani gita an·ching niode nikatna man·a. Aro pod 24-oba agana, aro uamang tonwalni ku·pao ga·akgen ine agana. Da·o an·ching niode nikatna man·a, indake film aro movie-rangko niode, aro indake dingtang dingtang songrango indake dakgrikgiparangko, sipairang baksa dakgrikgiparangko an·ching niode nikatna man·a. Bang·a manderangko indake sipairangni an·tangtangni silchi darirangchi sinalarangko an·ching nikatna man·a. Uandaken da·o Israeloba haida sok kangiparangko aro an·gnanggiparangkoba haida uamangba sipairangba an·tangtangni silchi darirangchi sinalgiparang ong·naba donga. Aro agana, aro uamang pilak jatrangna rim·gitanganiko man·gen, aro gipin jatrangni sal chu·sokjana kingking Jerusalem gipin jatrangni ga·bekbekako man·gen ine agana. Haida da·o Israel aro Palestine baksa dakgrikmiting somoio, haida Israelko amjanaba gnang, aro uamang Israelko bon·atjanaba donga, aro Jerusalemko uamang bon·atna man·janaba donga. Uni gimin, Parape·a odhai 21 pod 2-oba agana, aro anga rongtalgipa songjinma Jerusalem gitalko Isolni salgioni ong·onako nikaha, ua setangna tarisogimin namchik gita tarisoa ine agana. Haida uamang Jerusalemko pe·na man·janaba donga. Haida uamang Israel a·songko bon·atna man·janaba donga. Aro da·o an·ching newsrango niatode nikatna man·a. Bang·a dake Palestine jatrangan Israelko wate katangtokaniko an·ching nikna gita man·enga. Baitaba sak hajalrang ong·engahana wate katanggiparang. Indide, da·o dake Palestine jatrang jodi Israelko wate katanga ong·ode, Israel jatrangna jakgitel ong·genok. Un ja·manode jakgitel ong·ahode uamang Jerusalemko aro gital dakemina taritaina man·genok. Aro jen somoio Jerusalemko gital dake tarie man·ahon na·simang ma·sina man·genokna a·gilsak bon·ani somoi ong·ahana. Uni gimin da·alo an·ching ia pilak ong·gnirangko nikeba an·ching Isolona an·piljaode an·chingba noroko bak man·painaba donga. Uni gimin an·ching da·alon aro da·onin an·ching an·pilgipa ong·na. Parape·a odhai 21 pod 8-oba agana. Indiba kengiparang aro bebe ra·gijagiparang, mitchigiparang, aro mande so·otgiparang, aro til·ekgiparang, aro montol dakgiparang, aro mite dakaniko olakkigiparang, aro pilak tol·giparang, wa·al aro gondokko ching·gipa wario bak man·pagen, uan gnigipa siani ong·a ine agana. Uni gimin an·chingde gisik pil·gipa ong·na nanga. Na·sima ia angni videoko niksoe, na·simani ka·tongo bang·an patiako man·aha ine anga ka·donga aro bebe ra·a. Aro na·simang ia angni videoko na·simangni ripengsikarangnaba share ka·pabo. Maina na·simangni share ka·anichi uamangni janggi tanganiba dingtanggen. Aro jerangan angni channelona gitalgipa ong·e sokba, na·simangba angni channelko subscribe ka·e donangbo, aro bell iconko press ka·e donangbo. Maina indake angni video tarigiparangko na·simang skanggipa ong·e niksona gita man·gen. Nisoenggipa sakantinan Isol bang·bee patichina. Amen.